Үтүө күнүнэн, үүммүт саҥа сылынан күндү Сахабыт сирин олохтоохторо. Онтон дьэ бу нэдиэлэҕэ үөрэх-билии аартыгын сырдатар, идэҕэ туһаайар эйгэ үөрэх оптуорунньуктааҕы таһаарыыта быһа эфиргэ үлэтин саҕалыыр бүгүн эһини кытта Евгения Арьянова. Дьэ бүгүн биһиги туох туһунан кэпсэтиэхпитий? Саха Республикатын народнай учуутала Юрий Афанасьевич Лазарев физика предметигэр биир кэлим экзамеҥҥа туттарыыга сүбэлэрин истиэхпит. Саҥа тутуллан киирбит Аксентий Егорович Мординов аатынан Тааттатааҕы лицей туһунан үөрэнээччилэр ыыппыт репортажтарын көрүөхпүт. Саха сиригэр профориентологтар бастакы съезтэрин туһунан профориентологтар ханнык методиканнан үлэлииллэрин, туох кыһалҕалары көрсөллөрүн, инники бу идэ сайдыытын туһунан билсиэхпит. Ону тэҥэ оҕо музыкальнай оскуолата тэриллибитэ 80 сылынан уонна Владимир Петрович Ларионов аатынан инникигэ хардыы эдэр чинчийээччилэр Хүрбэ тохсус республикатааҕы научнай конференцияларын кыайыылаахтара бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыахтара. Үөрэх национальнай программанан Саҥа дьыл иннинэ ахсынньы хүрбэ сэттис күнүгэр Таатта улууһугар Ытык Күөлгэ Саха Судаарыстыбаннай университетын бастакы ректора Аксентий Егорович Мординов аатынан Тааттатааҕы лицей 305 миэстэлээх интернаттаах саҥа оскуола үөрүүлээх арыллыыта буолбута. Дьэ, ол туһунан лицей үүнээччилэрэ Афанасий Канаев, Дарина Малышева, Диана Дорофеева, Эмилия Хотина, Арина Слепцова, Айна Собакина уонна Андрей Бехтюев устан оҥорон ыыппыт репортажтарын көрүөҕүн. Үтүө күнэн күндү көрөөччүлэр! Бүгүн Асинти Горишморнов аатынан Тааттаҕа лицейгэ олус үөрүүлээх тэрээһин. Оскуолабыт кириитэ аһыллыыта. Ол туһунан, ол туһунан билиэххитин баҕарар буоллаххытына, билиитэ хаалын уонна сэргээн! Арыйыы сиэрин-туомун алгысчыт Иван Иванов ыытта. Кыһыл лентаны кырыйдылар. Саха Республикатын Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаев, үөрэҕирии министрэ Нюргуна Афанасьева Соколова, улуус баһылыгын эбээһинэн толорооччу Руслан Игнатьевич Захаров, оскуола директора Изабелла Александровна Сивцева уонна оскуола президенэ Айтал Кирилл. Үөрэнээччилэр саҥа оскуола устун ыалдьыттарга экскурсия ыыттылар. Геройдуу охтубут мужество орден кавалера, Үөрэнээччибит Иннокентий Марковка туһаламмыт Герой партата уонна специальнай байыаннай дьайыыга аналлаах стендэ аһыллыытын сиэрэ-туома буолла. Ийэ дойду көмүскээччитин сылын туһунан оскуола оҕолоругар туһаайан эбии тугу этиэххит этэй? Мин баҕарыам этэ бу Таатта иһэригэр буолуо, Саха иһэрин атын даҕаны улуустарыгар билигин үөрэнэ сылдьар оҕолор бу кэлэр сылга дойдубут туһунан үчүгэйдик үөрэтэн, Бу дойдубутугар патриотизм диэн туох буоларый? Дойду көмүскэлэ диэн туох буоларый? Саханефтегазбыт тэрилтэтэ фирменнай инженернэй кылаас кабинетын оҥорон арыйда. Убастабыллаах Нюргуна Афанасьевна, бу биһиги оҕолор күүтүүлээх саҥа оскуолатыгар киирэммит олус үөрэ долгуйа сылдьабыт. Онон, баһаалыста, эһи бэйэҕит оҕолорго баҕа санааҕытын кытта билиһиннэриэххит дуо? Бу Таатта улууһугар оттон тус Таатта лицейин хас биирдии үөрэнээччилигэр кырдьыктыы үөрүүлээх түгэн буолар. Мин санаатахпынан бу оскуолаҕа урукку сылларга үөрэнэ сылдьыбыт үөрэнээччилэр кинилэр эмиэ баҕа санаалара буолуо дии. Сып-сылаас, сап-саҥа, сып-сырдык, ынырык үчүгэй дизайннаах саҥа оскуолаҕа киирэннэр үөрэниэхтэрин дии. Манна миэстэтин да ылан көрдөхпүтүнэн уонна бу оскуола үөрэнэ сылдьар үөрэнээччи ахсаанын да көрдөхпүтүнэн оттон хас биирдии үөрэнээччигэ бэйэтигэр туспа миэстэлээх курдук дии. Онтон интернат баара бу наһаатахпын лицей инники кэскилигэр өссө биир туох буолар салаа буолар дии саныыбын. Оччоҕунан бу лицейгэ үчүгэй хаачыстыбалаах билиини биэрэр буоллахтарынан иитии өттүтүгэр оруола быдан үчүгэй буоллаҕынан сөп. Мин санаатахпынан бу лицейгэ үөрэнэ кэлээччи оҕолор даҕаны элбиэх курдуктар. Ити курдук бу Таатта лицейин үөрэнээччилэргэр олус үчүгэй материалы саныыппыттарыгар махталбытын тиэрдэбит. Ил Дархан Айсен Николаев ахсынньы хүрбэһэттис күнүгэр үтүө түмүктээх өр кэм таһаарыылаахтык үлэлээбит дьоммутугар судаарыстыба наҕараадалары туттарбыта. Олортон биирдэстэрэ Александр Николаевич Чусовской аатынан Ньурбатааҕы техническэй лицейгэ хүрбэ алтыс хүрбэ алта сыл устата физика учууталынан үлэлээбит Российскай Федерация үтүөлээх учууталыгар Юрий Афанасьевич Лазаревка Саха Республикатын народнай учуутала диэн үрдүк ааты туттарбыта. Кини үөрэппит оҕолоро бүтүн Арассыыйаҕа ыытыллар араас таһымнаах олимпиадаларга бу физика курдук предметкэ 100 баллга экзамени суруйан ситиһиилэрэ үгүс. Юрий Афанасьевич үөрэнээччилэргэ анаан биир кэлим экзамени туттарарга анал көмө пособиялары, кинигэлэри бэчээттэтэн таһаарбыта. Уопуттаах учуутал экзамеҥҥа хайдах бэлэмнэнэргэ, задачаны сөпкө суоттуурга дьэ сүбэлэрин истиэҕин. Үтүө күнүнэн Российская Федерация заслуженнай физика учуутала Лазарев Юрий Афанасьевич Бүөһүн педагогическай стааһыттан оттон биһиэхэ Юрбалтаһыл Ньурба техническэй лицейигэр анаан үлэлээтэ. Кини оҕолор аан дойду таһымнаах олимпиадаларга ОГЭ, ЕГЭ предметигэр 100 баллга тиийэ хоруйбут оҕолор бааллар кини предметигэр бэлэмнээбитэ. Кини баай опытын уонна задачтарга уонна бу домашний аппетиттэр хоруйан таһаарда, түмтэ уонна кини Российской Федерация педагогическай мастерствотун бастакы чемпионатыгар муҥутуур кыайыылааҕынан буолбута. Кини Юрий Афанасьевич ситиһиилэринэн биһи киэн туттабыт, холобур оҥостубут. Үтүө күнүнэн күндү телевизор станциялара бүгүнкү кылгас бириэмэҕэ оҕолор игиһэ хайда бэлэмниирбит уопуппун билиһиннэрэппин баҕарабын. Бу бастатан туран мин бу шпаргалка формулатын айбытым бу барыта түөрт буолуохтаах. Тэннэ үс учебниги бэчээттэнэ таһаарбытым киин сирдэргэ. Тэннэ бу икки улахан задачнигы бэчээттэнэ таһаарбытым. Балар бары рецензиялаахтар, отзывтаахтар. Бу кинигэлэри мин кэлин иккилии гынан өссө атын түөрт кинигэни бэчээттэтэ таһаарбытылар. Конкретно биир сыллааҕы ИГИ материалын ыллахпытына манны Демидова Мария Юрьевна диэн улахан методист учуонай баар. Бу кини икки уһатталлаахха оду барыаннаах пособиелаах атты. Олортон бу бастыгы барыаны ылан көрбөҥөт. Хадашуга конкретный подходтар бааллар. Онно олоно бастан туттаран болла бу формуланы билиэхтээхпит бу шпаргалкаларынан энне хатаан туһаныахтаахпыт энне геометрияттан тригонометрияттан алгебраттан эмиэ конкретно билиилэрин наадалар хатаан уруйдуохтаахпыт уонна эти эти схематын уурахтаахпыт уонна вектордары үчүгэйди билиэхэ наада вектордарга фрейшины билиэхэ наада Инна хас биирдэһэн аайса таайан хуоттаммат хуоттаа хуоттыгын решаемай этти. Уонна бу арасыбытан таарбыт формуланы хатаан аналыстыахтаахын. Холобур бу бастакы варианын көрүөххэ манна холобур бу бу бааллар. Ох бар бу маны уругуйбут формулаларбыт бу барады бар эбит. Тэннэ Баттыбар эмиэ маннык. Яны хоро ханаача выбордаах буолар биэс эппиэттээх биэс эппиэттэн иккитин эрэ талыахтаахын. Олор эмиэ барыта хас биирдии конкретнай пууна хатаан анализланыахтаах. Бастакы формула сыыһа, иккис формула сыыһа, үһүс һэп, төрдүс һэп, бэһис сыыһа диэн туох баар барыта маннык көрдөрүллэр. Бастаан учуутал бэйэтэ Конкретно вариант ырытыахтаах, онтон биирдэ оҕолорго тиэрдиэхтээх. Ну, маны таһынан мин эмиэ бу араас сылларга бэлэмнээбит бу пособиелардаахпын холобур бу Академия нефти газа Черновцын ааптардаах улахан пособие баар. Бу пособиены эмиэ бүтүннүүтүн эмиэ ырытан, анаалыстаан, туох баар хуотун эмиэ оҥорон бэлэмнээх айдылланна. Туох баар хуота манна барыта баар. Иннэ эмиэ биир пособие бу аҥаардастыы эгэ ис чааһыгар диэн аналла. Үс сеттон избранная дачалы бааллар. Балар эмиэ бүтүннүүтүн хуоттаан, эппиэтин ылан, таһааран, араздыаланан манна бэлэмнээн сылдьабын. Оҕолор эмиэ манан туһаналлар. Иннэ холобур бу олох улахан престиждаах вузтарга МПТ курдук вузтарга уонна Новосибирскай араас вузтарыгар ыаннаах да бу материал баар. Условиялара решение, условиялара решение кылгасын оннук. Дьэ бу курдук Саха Республикатын народнай учуутала, баай опытын Юрий Афанасьевич дьэ бу туһалаах сүбэлэрин, пособияларын, кинигэлэрин физика учууталлара бу физика курдук предметы биир кэлмэзээмҥэ талбыт оҕолор хайаан да бу кинигэлэри туттуһаныаххыт диэн эрэнэбит. Онтон дьэ ахсынньы онус 11 күннэригэр де Саха сиригэ профоронтологтар бастакы съезтэрэ буолбута. Манна 18 улуустан 120-тэн тахса бу идэҕэ үлэлэһэ сылдьар дьоммут-сэргэбит көрсөннөр де улахан съезкэ муһуннулар. Бу туһунан бүгүн биһиэхэ билиһиннэрэ кэллилэр Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет педагогическай институтун социальнай педагогика старшай преподавателя Туяра Валерьевна Евдокарова уонна Дьокуускай куорат Айыы кыһата национальнай гимназиятын педагог-психолога Джемма Юрьевна Лукина. Үтүө күнүнэн, Күнүнэн. ырыыбытын оннан кэлбиккитигэр махтанабыт. Оннуттан бу аан да дойдуга бу профориентологтар диэн оттон бу оҕолорго идэни туһаайан киниэхэ сөптөөх суолу ыйан көрдөн сүбэ-ама биэрэр дьон буоллахтара. Дьэ онон бу маннык съезд бу хака иһигэр буолбут диэн олох сөҕөн махтайан тураллар. Атын бу профориентолог классиктара да холобура быылдьыт буолан кэлбит Николай Сергеевич Пряжников инниктиэн дьэ сөҕөн махтайан барбыт дьэ бу съезд туһунан. Хайда быһыылаахтык барданы, туох кыһалҕалары дьэ манна туруордугутуй, хайда методиканнан дьэ үлэлиэххитий? Бу съезд Саха сиригэр бастакы буолбут олус үөрүүлээх диэн этиэхпин баарабын. История. История, онно булланын бу съездка педагог-психологтар профориентацияны интириэһиргиир дьоннор мустубуттар олус диэн үөрүүлээх, красабиллээх. Онно биир били тугунан Николай Сергеевич Пряжников, доктор педагогических наук, профессор, кандидат психологических наук, Московский государственный университет үлэһитэ кэлэн барбыта. Олус үөрдэр киһини, тоҕо диэтэххинэн кини бу профориентацияҕа, профориентология улахан киһи буолар, улахан оруолу оонньуур. Бэйтин бу икки күн иһигэр үөрэҕиттэн кыратык ону маны кэпсээтэ уонна улахан аҥаара мастер-класстарыгар барда. Ол аата кини современный технологиялары хайдах туттан бу оҕоҕо үөрэтиэххэ сөбүй диэн, ханнык методиканы туттан оҕо дьоҕурун арыйыахха сөбүй диэн инник мастер-класстары көрдөрдө. Уонна бу тэрээһиҥҥэ Институт психологии преподавателлэрэ бэйэлэрин мастер-класстарын эмиэ опыттарын атастастылар. Онтон наһаа элбэх киһи буолан элбэх площадка мастер-класстар бараннар били ким ханнык теманан интириэһиргииринэн онон үлэлэ барда. Онотон дьэ оскуолаларга манна дьэ хайдах үлэ ыытыллар отутун эмиэ съезкэ сылдьыбыт буолаҕыт. Тугу ылынныгыт бэйэҕитигэр дьэ бу съезтэн? Бу съезкэ кыттан киһи наһаа элбэҕи билэр. Тоҕо манна биир санаалаах, биир интэриэстээх дьоннор мусталлар. Уонна бу съезка биһиэхэ ти Пряжников Николай Сергеевич бэйэтин методикаларын биэрдэ, үллэстиннэ диэххэ сөп. Бу методикалары билигин холобура оскуолаҕа саҥа сүүрээн быһыытынан киллэрэн, холобура профориентологтар штаттара аһыллара буоллар диэммит биһиги наһаа үөрэ кэтэһэбит. Тоҕо диэххинэ проблема баарынан көрдөххө билигин наадалаах диэн, актуальный диэн. Маны сиэттэрэн этэр буоллахха, холобура билиҥҥи кэмҥэ бэйэлэрин инникилэрин үчүгэйдик баһаарына илик оҕолорбут наһаа элбэхтэрсэ. Билиҥҥи кэмҥэ Билиҥҥи туругунан биһиэхэ үлэлиибит бу психологтар оскуолаларга. Оскуола иһинэн уопсайынан этэр буоллахха педагогтар үлэлииллэр, учууталлар, кылаас салайааччылар үлэлииллэр, социальный педагогтар, учебнай үөрэх замдиректордара үлэлэһэллэр сөп. Холобура, бэйэбит оскуолабыт холобуранан ыллахха, кылаас салайааччылара бэйэлэрин выпускниктарын ыҥыраннар, уже үөрэнэ сылдьар оҕолору, үлэлии сылдьар оҕолору ыҥыраннар идэлэри кытары билсиһиннэрэллэр. Педагог-психолог оҕо уйулҕатынан ханнык салааҕа барыан сөбүнэн холобура көмө оҥорор диагностикаларынан диэ сүбэннэн, аманнан, кэпсэтииннэн тахсабыт да. Онтон үөрэх салалтата, воспитательнай үөрэх салалтата, холобура, биһиэхэ үгэскэ киирбит профессии 21 века диэн улахан онньууну ыытабыт сөп. Бу профориентационнай онньууну саас буолар. Манна биһиги араас специальностаах дьону ыҥыраммыт, түмэммит оҕолорго секцияларынан. Направлениеларынан билиһиннэрэбит. Уонна бу оонньуу түмүгүнэн оҕолор сертификат ылаллар. Бу сертификаттара туоһулуур, что кинилэр сөптөөхтүк интэриэстэрин көрөннөр бу направлениены талан олороллорун бигэргэтэр сертификат курдук буолар сөп. Так, дөссө проф минимум чэрчитинэн биһиэхэ билигин киирэн турар Россия мои горизонты. Бу 6 класстан 9 класска дылы оҕолор холобура неделяҕа биирдэ бу уроктарга үөрэнэллэр. СОП салайан олорор дии биһиэхэ республикабытыгар. И бу түмүгүнэн холобура кинилэр уроктарга эрэ үөрэнэллэр, профессиялары эрэ кытары билсэллэр буолбатах, кинилэр сполары, вузтары кытары чугастааҕы бу именно куоракка баар үөрэх тэрилтэлэрин кытары алтыһаллар уонна онно выездтарга профпробаларга тахсаллар. Сэ бу оҕону инники талбыт идэтин кытары билсиһиннэрэригэр наһаа үчүгэй ньыма буолар. Съезтэн биһиги наһаа элбэх инникигэ алтыһарбытыгар сөптөөх партнердары кытары билсистибит диэхпин сөп. Холобура, профориентационный центр үлэһиттэрин да, смарт-библиотека профквест онньотор квартал труда ыыталлар эбит. Наһаа үчүгэй онньууну уонна бу ыйга эмиэ былааннаан олороллор эбит сөп. Холобура, биһиги эмиэ кэпсэтэммит оҕолорбутун инньэ дьиэ сылдьыахпытын сөп эбит диэн инструмент быһыытынан көрөбүт эмиэ. Сөп. Үчүгэй бу холобура бары бииргэ сомоҕолоһоҥҥут бу биир идэни талыыга холобура билигин биир бөлөх буолаҥҥа дьонно ситиһиилээхтик үлэлииргите былаанныыргытыгар даҕаны ситимнээх үлэ да барарыгар буоллаҕа дии. Аха бу маннаттан эһиги бу идэни туһаайар дьон буоларгыт быһыытынан холобура эти оскуола өттүттэн элбэх үлэ ыытыллар. Онтон бу манна төрөппүт оруолу таһаамай бастакы турар буоллаҕа дии. Кини идэни боҕотугар хүбэлээн амалаан холобура оскуолаҕа эрэ бу оскуола эрэ холобура эти туохтарынан тэрээһиннэринэн эрэ буолбакка төрөппүт бастакы уочарат бу манна санааҕыт. Төрөппүт оруола буолан билиҥҥи бириэмэ оҕолор в основном били табаарыстарын, чугас доҕотторун били учууталлар тугу этэллэрин, онтон төрөппүттэр буолан оскуола көмөлөһүө дии саныыллар сөп. Ол иһин били араас психологическое исследование диагностикаларга ырытынараллар игин. Ол таһынан холобурун төрөппүт оҕотугар били күүстээх бу Жема Юрьевна эппитин курдук күүстээх көмө барыахтаах взаимодействие диэн оскуоланы кытары төрөппүт бииргэ биир сыал туруоран боҕобутугар көмөлөһүөхтээхпит диэн ол наада билиҥҥи үйэҕэ. Төрөппүттэр бииргэ оскуоланы кытта үлэлэһэн холобура элбэх буолла бу хүрбэ биэс кылаастаах оҕо идэлээх төрөппүттэрэ бэйэлэрин үлэлэригэр холобура этиннэр экскурсия тэрийии да ити биир ньыма буолуон сөп. Онтон оҕотугар туһаайан инникитин бу идэлэр сөп эйиэхэ бассаллар диэн хаамай отто төрөппүт билэр буолла оҕо хайдаҕын ди. Төрөппүт. Бу идэ бүгүҥҥү күҥҥэ таһаамый тоҕостоох буллаҕа дьи. Бу идэҕэ үөрэниэн баҕалаах ыччаттарбытыгар ханна үөрэниэхтэрин сөбүй, ханна билсиэхтэрин сөбүй? Бу идэни в основном психолог үөрэхтээх дьоннор ылыналлар. Онтон переподготовка диэн бар өссө профессиональная переподготовка. Ол таһынан учууталлар профориентацияны интэриэһиргиир дьоннор курсы повышения квалификации аһаллар. Ол курдук холобурун бии университет бытыр институт психологии оннук переподготовка бар. Ол таһынан курсы повышения квалификации бу биһи пединститут бутугар учебно-методический центр бирге Краснодарский центр профориентологии диэн бар. Руководителя Татьяна Александровна Макаренко. Бу ме биддэх биир самай күстэх Россия үрдүнэн профориентатор болар. Ол кинилин кытары бирге алтыһан курсы повышения квалификациями ааһыахтарын сөп холобурун. Сөп ол курдук холобурун как раз бу туһанаммын учууталлары, психологтары биһиги сылын ыытыллар научно-практическая конференция бытырыҥырах битете баата профориентацияға интэриэһинэй темалар тахсаллар. Араас темалары ырытыы, ханнык туох маннык проблема баарын көрөллөр холобурун. Онотон били биирибит иннигер Жемер Юрьевна эппитинди бу анаан минен штаттар аралаллара болла даан бу идени тухайыга. Бартын эти эттим ди учутал предметник учуталлары, ара специалисттары барыларын түмэн инне Проблеманы быһаарарга холобура хас биирдии оскуолаҕа профориентолог наада диэн. Оччоҕуна холобура оччотугар бу холобура идэтин чопчу талла оҕо, оччоҕуна бу предметник учууталлары да кытта үлэлээн, холобура үлэлэһэргэ дии бу оҕо биир кэлим экзамена үчүгэй наһаа үчүгэй буолбут этэ. Эрдэттэн сыалын-соругун туруорунан холобура мотивациялаах буолар. Оннуттан биириибит кэпсэтиибит түмүгэр баҕа санааларгытын төрөппүттэргэ, үөрэнээччилэргэ. Бу будущий били инники профессиябын таларбар диэн холобурун олус ыарахан период буолар сеп. Ол аата мин бу бу манна бу биир сомоҕолоһуунан учуутал, төрөппүт, оҕо ол таһынан атын холобурун социальный партнердары кытары кыттыһыннаран күүскэ үлэлэстэххэ үчүгэй маннык осознанно диэххэ да холобурун профессия талыахха сөп. Төрөппүт элбэхтик бу идэ туһунан оҕону кытары кэпсэтиэн наада. Холобура, детсад саҕанаттан оҕо идэлэри билсиһиннэрэн араас ролевой оонньуулар оонньуон наада. Алын сүһүөххэ оҕо төрөппүттэрэ тугу үлэлииллэрин билиэн наада да. Орто сүһүөххэ оҕо төрөппүтэ бу идэни ыларыгар холобура ханна үөрэммитин кытта билсэр. Онтон дьэ бу мантан сиэттэрэн сэттис кылаастан оҕо бэйэтэ эмиэ толкуйга кэлэр мин ким буолабыный, туох үөрэххэ киирэбиниин диэн. Уонна бу барыта оҕо уонна төрөппүт күүстээхтик, ситимнээхтик кэпсэттэҕинэ оҕо наһаа элбэх көмөнү ылыа этэ төрөппүттэн. Эһиэхэ махтанабын, бүгүн кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабыккытыгар, сүбэ-ама биэрбиккитигэр. Махтал. Махтал, наһаа үчүгэй бу биһиэхэ бүгүн Дьокуускайдааҕы оҕо искусствоны иккис нүмердээх оскуолатын Сиренити Флисистер ансамбллара Каролина Каблюк, Вероника Слепцова, Элина Литвак, Ильяна Филиппова, Улуу композитор дьэ Петр Ильич Чайковскай Шелкунчик балетыттан биһиэхэ Танец пастушков диэн быһа тардан иһитиннэрдилэр. Дьэ бүгүн биһиги бу Сахабыт сиригэр оҕо музыкальнай оскуолата тэриллибитэ 80 сылынан бүгүн дьэ ыалдьыттардаахпыт. Үтүө күнүнэн дьэ наһаа үчүгэй бу флейтаҕа оҕолор оонньоон бүгүҥҥү биэриибитин киэргэттилэр. Онтон дьэ историяны сэгэтэн Дьэ бу оҕо музыкальнай оскуолата аан бастаан хас сыллаахтан дьэ тэриллэн, сайдан үүнэн тахсыбытын туһунан көрөөччүлэрбитэ билиһиннэриэҕэ. Оҕо иккис нүөмэрдээх музыкальнай школата 1944 сыллаахха өссө Аҕа дойду сэриитин саҕана тэриллибитэ. Маны үүннээн-тэһиннээн тэрийбит киһинэн буолар Марк Николаевич Жирков композитор, Саха сирин үтүөлээх деятелэ буолар. Ол сэрии кэмигэр маннык ыар ыарахан кэмҥэ дьоннор өссө өйдөрө-санаалара холобур кэрэҕэ тардыһар буолан бу маннык школа алдьархай ыарахан бириэмэҕэ тэриллибит саха биир бастакы музыкальнай школата буолар. Этэргэ дылы кузница кадров барыта бу школаттан тахсыбыттара. Биллиилээх профессиональнай музыканнар, композитордар, хореографтар, опера ырыаһыттара барыта бу школаттан тахсыбыттара. Ол курдук кэпсээн астахха, бастаан бу школа музыкальная хореографическая школа семилетка диэн этэ. Ол аата республикаттан талааннаах оҕолору бартын хомуйан аҕаланнар манна интернатка олордон эрэннэр үөрэтэллэр этэ. Тарас Павлович директор драм театр директора Мясников, Тарас Павлович Мясников ол курдук Бүлүүттэн үс детдомтан үс оҕону аҕалан үөрэттэрбитэ. Онно баар этэ саха идэтийбит анал үөрэхтээх Вагановскай хореографическай училищены бүтэрбит саха биир бастыҥ профессиональнай балерината Евдокия Александровна Степанова. Кини оччолорго баара-суоҕа алта эрэ саастаах эбит. Сөп, кып-кыран оҕо кэлбит, үс оҕону аҕалбыт Тарас Павлович. Ол кэлэн кинини фортепиано кылааһыгар үөрэттэрэ биэрэллэр. Кини фортепиано кылааһыгар Марк Жирков Николаевы кытта билсэн, музыкаҕа музыка кэрэ эйгэтигэр дьэ музыканы кытта онно алтыһан үөрэнэн барар. Ол курдук арай биирдэ коридор устун баран истэҕинэ, арай аттынааҕы кылааска наһаа үчүгэй музыка тыаһыыр эбит. Ону кыыс өҥөйөн көрбүтэ маҕан юбкалаах, наһаа үчүгэй кыргыттар үчүгэй баатык музыкан тыаһынан доҕуһаллатан наһаа үчүгэйдик үҥкүрүһүччаларын көрөр. Ол кэнниттэн Лира Львовна Гавришева суруйбут кинигэтэ «Птица летит за ней, я лечу за ней» диэн кинигэтигэр кини үчүгэй баатык ахтыы суруйар. После музыка меня перестала радовать после этого прекрасного видения диэн ол кэнниттэн кини өйө-санаата барыта уларыйан үҥкүүһүттэри мэлдьи көрө кэтии сылдьар буолар. Ол бириэмэҕэ кинилэри Тарас ким үөрэппит? Иннокентий Дмитриевич Христофоров үөрэппит. Ол кэмҥэ учууталлыы сылдьар эбит. Уонна эмигрантка Санкт-Петербургтан Нинель Сильванович уонна биһи бастакы балеринабыт Аксинья Посельская үлэлии сылдьыбыттар үҥкүүһүттэринэн. Ол курдук Дуняша мэлдьи кинилэри үҥкүүһүттэри кэтии, маны кинилэр дьарыктарын көрө турдаҕына, ону өтө көрөн Нинель Сильванович биирдэ этэр киниэхэ «Девочка, ты хочешь танцевать?» диэн. Онно харахтара умайа түһэр уонна «Я так хочу танцевать» диэн билиммитигэр кинини фортепиано кылааһыттан үҥкүү кылааһыгар көһөрөн кэбиһэллэр. Ол курдук кини үс сыл үөрэнэн баран 1947 сыллаахха Нинель Сильванович Санкт-Петербурга, Ленинградка улахана илдьэ баран Вагановскай хореографическай училищеҕа киллэрэр. Онно кини подругатынан Роза Скрябиналыын икки кыыһы илдьэн баран киллэрэр. Ону бүтэрэн баран Евдокия Степанова саха биир бастакы профессиональнай балерината буолан манна дойдутугар кэлэн театрга өр кэмҥэ балетнай труппаҕа директорынан үлэлиир. Кылгастык кэпсээтэххинэ, историябыт оннук онтон буллаҕына 1994 сыллаахха музыкальная школабыт буола городская детская музыкальная школа диэн аата уларыйар. Уже интернат курдук буолбат, уже городская детская музыкальная школа буолар. Ол бириэмэҕэ директорынан Дарья Иннокентьевна Кирикова үлэлээн хореография уонна фольклор кылааһын арыйар. Тоҕо диэтэргин хореография кылааһа бүөн сыллаахха из-за нехватки материальной базы хабылла сылдьыбыта. Онтон Дарья Иннокентьевна Кирикова кэлэн 1994 сыллаахха фольклор уонна үҥкүү салаатын арыйар. Сөп. Ол курдук билиҥҥээҥи да фольклор уонна үҥкүү салаата үчүгэй таһаралаахтык үлэлии сылдьаллар. Ону таһынан элбэх өссө отделениелар арыннылар. Ол туһунан билин коллегаларым билсиһиннэриэхтэрэ. Рима Моисеевна бу Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, олус дириҥ ис хоһоонноох бүгүн де биһиэхэ иһитиннэриини эмиэ билиһиннэрдин, көрөөччүлэрбит сэргээбит буолуохтаахтар. Онтон дьэ бу бүгүҥҥү күҥҥэ хас үөрэнээччилээххитий, хас салаа баарый, онотон көрөөччүлэрбит, төрөппүттэр дьэ быйылгы саҥа сылга дьэ туттарсыы ханнык ыйтан саҕаланарый, хайдах дьэ бу манна оҕолору наардаан ылаҕытый, манна сүбэ-ама. Билигин биһи оскуолабытыгар сүүстэн тахха оҕо үөрэнэр бюджетнай отделениеҕа уонна үс сүүстэн 312 оҕо бюджетныйга уонна сүүстэн тахха оҕо курдук бюджетныйга үөрэнэллэр. Хореографическай отделениеттан ураты өссө атын хайысхаларга алта хайысханнан баар хоровое пение. Хоровое пение биһиэхэ үлэлиир Саха сирин биллиилээх культура искусство деятеля Владимир Петрович Индигирский. Кини быйыл Дальний Восток үрдүнэн лучший преподаватель детских школ искусств үрдүк аатын ылбыта. Он самый улахан отделение биһиэхэ отделение фортепиано, онно тоҕуһунча оҕо үөрэнэр. Фортепиано, отделение фортепиано алта аҥаардарыттан аҕыс саастарыгар дылы оҕолор ылаллар. Фортепиано отделениеттан ураты биһиэхэ өссө отделение народных инструментов бар, онно домра, балалайка, баяҥҥа үөрэтэллэр. Отделение духовых и ударных инструментов диэн бар, бу истибиккитин курдук флейтистар бааллар класстаахпын. Уонна ударных инструменты, труба, кларнет, саксофон. Өссө отделение струнных смычковых инструментов диэн бар, онно скрипкаҕа уонна виолончельга үөрэтэллэр. Скрипкаҕа отой кырачаан оҕолору ылаллар. Алта аҥаардарыттан хэттэлэригэр дылы. Ол иһин сразу бу этиэхпин баҕарабын, элбэх ыйытыы киирээччи самый бу биһиэхэ Саха сиригэр популярныйдар диэн это фортепиано, скрипка уонна гитара. Кырачаан оҕо туттарса кэллэҕинэ биһи куруук ыйытабыт. Ханнык инструмеҥҥа оонньуоххун баҕараҕыный диэн. Аны фортепианоҕа дииллэр сразу. Онтон фортепиано ураты атын инструмены билэҕин да диэн. Скрипка и гитара. Ол иһин биһи билигин твор, элбэх творческай проекттардаахпыт детская филармония диэн бу детсадтарга сылдьаммыт инструменнары араас инструменнары көрдөрөбүт, билсиһиннэрэбит. Бу фортепиано, скрипкары буотах ураты биһиэхэ өссө туох национальный даже фольклор бар, отделение национального музыкального фольклора. Онно бу кырачаан оҕолору биһи саха төрүт культурабытыгар үөрэтэллэр тойуктуурга, хомустуурга, чабырҕахтыырга. Уонна ол өссө элбэх инструменнарга эмиэ үөрэтэбит диэн биһи ону билсиһиннэрэбит. А так бу биһиэхэ киирээччи оҕолорго биһи ыам ыйын бүтүүтэ хүрбэ эттис сүрбахсыс чыылаларга бу приемный экзамен оҥоробут. Онно оҕо обязательно биир ырыа ыллыахтаах, хоһоон ааҕыахтаах уонна туох ритмические упражнения диэн биһи ылаата маннык биһи чувство ритма проверкалиибит. Ону үтүктүөхтээх. Дьиҥинэн лиманнык это координация движений биһэми ону бирбеккэлиибит. Ону отой кыбыстыбаккаҕыт, баһаалыста, бу ыам ыйын бүтүүтэ биһи бу социальный сеттарбытыгар сайтаахпыт, ВКонтакте сайт бар. Баһаалыста онно көрүҥ, онно барытыгар биһи объявление ыйыыбыт. Бу маннык чыылаларга заявка биэриэххитин сөп диэн. Заявканы эрдэттэн биэрэллэр. Онтон ыам ыйын ортотугар уже заявка хамыйабыт. Ол иһин ол хамыйыллыбыт заявканнан биһи ыам ыйын бүтүүтэ уже хас күн бу приемный экзамен буоларын биһи онно Адрес-пытын этиэх. Биһи оскуолабыт 203 микрорайон, ул Ларионова 12А, это улахан хаҥа дьиэ, бес сылааһыта тутуллан киирбитэ. Толору хааччыйыылаах, сырдык, ыраас, абыс саҥа инструменнардаах киһи үөрэниэн эрэ баҕа курдук. Биир аҥаар өттө смарт-библиотека, аҥаар өттө детская школа искусств. Онон оҕо сайдарыгар наһаа отой үчүгэй дьиэ диэхпин сөп. Кинилэр үөрэнэлэрин быыстарыгар библиотекаҕа да баран кэлиэхтэрин сөп, или библиотекаҕа кэлэн баран кинигэ ааҕан баран үөрэнэ кэлиэхтэрин сөп биһиэхэ. Аата быгастаах дии. Онтон буойун ансамбллааххын. Үчүгэй оҕолор бу хас саастартан дьарыктаммыт оҕолор ити биһиэхэ бүгүн? Бу ансамблым уже иккис сыла буолла. Ансамбль флейтистов Serenity элбэх конкурстарга кыттыбыппыт, международныйдарга да кыттыбыппыт. Онон бу ансамблга оҕолор биэс биэс-түөрт сыл үөрэммиттэрэ билигин. Мин флейтаҕа кыра оҕолору миэлабын алтан аар саастарыттан. Биһи оскуолабытыгар икки образовательный программанан бараллар. Это предпрофессиональное диэн оҕолор 5 уонна 8 сыл үөрэнэллэр. Или общеразвивающая оҕолор 3 сыл, 5 сыл үөрэниэхтэрин сөп. Араас инструменнар. Ордук уолаттар бааллар үөрэнэллэр ду кыргыттар ду? Оскуолаҕа, музыкальный оскуолаҕа. Оттон билигин кыргыттар улаттар бааллар. Дьэ, Рима Моисеевна, тон дьэ бүгүҥҥү күҥҥэ тон былааҥҥыт, инники үлэҕит туһунан. Ой, алҕас. Евдокия Семеновна. Үтүө күнүнэн биһи точка роста диэн били общеобразовательная школалар бары оннук современный этэргэ дылы технологияны туһананнар үөрэнэр буоллахтарына, биһиги бу искусство школалара эмиэ оннук же үлэлиибит. Сыалбыт диэн оттон биһи сыалбыт талааннаах оҕону талаанын арыйыы, ону сайыннарыы диэн буолар. Уонна буоллаана социально ответственный буолалларар уонна профессионально ориентировочные диэн улаата хайысханан үлэлиибит. Кыахтаах оҕолору биһи профессионально музыкант, үҥкүүһүт диэн оҥорор оннук сыалбыт диэн оннук. Уонна биһи республикабыт президенна аҕа баһылыга Айсен Сергеевич Николаев послание диэн ыҥырыытыгар уонна Российскай Федерация президента Владимир Владимирович Путин укааһыгар олоҕуран биһиги программа развития диэн оҥостоммут 5 сыллааҕыны үлэлии сылдьабыт. Оччолорго директор Сергей Иннокентьевич Лебедев хаҕалаан үлэлиибит. Үлэлээбит оҥороммут оттон сыалбыт диэн бастатан туран методическай үлэни хаҥа ирдэбиллэригэр киллэрии диэн эп уонна боллаана туохпутун качество образования диэн үрдэтиэхпитин наада уонна боллаана туох диэн наставничество диэни киллэрэммит үлэлэтэбит уонна оттон нэһилиэнньэни кытта үлэлээһин диэн буолар. Вот. Ол таһынан өссө биһиги үлэлиибит 2021 сыллаахтан тирэх оскуола диэн. Ол аата культура уонна духовность министерствотын иһинэн үлэлиир Институт геокультурного развития диэн бар. Ол кинилэри кытта үлэлэһэммит биһи именно методический методический көмөнү оҥоробут оскуолаларга. Республика 68 оскуола бар искусство школата, ол олорго биһи көмөлөһөбүт. Оннук курдук бу преподавателлэр уонна атын да бу общеобразовательная школаттан хомуйаммыт десант курдук бараммыт улуустарга ыытабыт. Ол курдук били Михаил Ефимович Николаев бастакы президеммытыгар махтанаммыт, биһикини хуох болбутугар Алдан Алдан уонна Нерюнгри улуустарын хабаммыт махтал диэн махтал десант оҥороммут оннук же баран кэлбиппит. Быйыл Бүлүү улуустарын хабан үлэлээтибит. Уоннаттан методическай итинник көмөнү оҥоробут. Олус киэҥ далааһыннаахтык, таһаарылаахтык, дьэ оҕо музыкальнай оскуолата олус үчүгэйдик үлэлии турарын бары көрө, истэ, билэ сылдьабыт. Наһаа үчүгэй преподавателлэр. Онуттан бу музыка кэрэ эйгэтигэр оҕолору үөрэтэ, такайа сылдьаргытыгар олох улахан махтал. Онуттан бүгүн биһи биэриибитигэр, үлэ быыһыгар кэлэҥҥит, бу үлэҕитин сырдаппыккытыгар махтанабыт. Онуттан бу 80 сыл диэн эмиэ олох улахан, махтал. Махтал. Республика үптер онтон үгэс быһыытынан саҥа сылга тохсунньу тохсус 11 күннэригэр Дьокуускайга Владимир Петрович Ларионов аатынан инникигэ хардыы эдэр чинчийээччилэр хүрбэ тохсус төгүлүн республикатааҕы научнай конференциялара буолан ааспыта. Манна республикабыт араас улуустартан дьэ оҕолор кэлэн кыттаннар ситиһиилээхтик кытыннылар. Ол курдук биһиэхэ бүгүн араас улуустартан лауреаттар ыалдьыттыыллар. Үтүө күнүнэн эһиэхэ барыгытыгар эҕэрдэ улахан дьэ бу ситиһиигитинэн. Оттон бастатан туран бу конференцияттан хүрбэ тохсус төгүлүн диэн боттон олох ыытыллар ыытыллар, ыытылынна уоннаттан олох историяҕа киирэн иһэр буолла. Дьи сыл аайы саҥаттан саҥа үлэ. Дьэ бу манна быйылгы бу конференцияҕа хас оҕо кытынна, туох уларыйыы киирдэ, баҕар секциялар, салаалар эбиллибиттэрэ буолуо. Оннук бу конференциябыт 1996 сылтан биһи бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев инициативатына хаалаабыппыт. Бастаан аҕыйах киһитэ үһүсчэ эрэ оҕо кыттыбыт, онтон билигин биир тыһыынча 500-тэн тахха проект бар. Онно тыһыынча үс оҕо кытынна. Бары хакайрин улустартан, районнартан диэн этебин. Онно элбэх оҕолор бээлерин үлэлерин үчөй хастыһыл бэлэмнээннэр, чочуяннар көрдөрдүлэр. Бу проекттар дьиҥинэн оскуола таһымыгар эмиэ куоталаһыы быһыытынан талыллаллар. Оскуола таһымыгар манна хеттеттен тахха тыһыынча проект көрүллэр. Онтон бу биһиэхэ тыһыынча 519 проект бу ыһылга көрүллүннэ. Үс оҕо бээтин проекттарын, үс проегы онлайн кэпсээтилэр. Ылтаһылай улаата турабыт, биһи проекттар бит элбии тураллар. Бартын манна Триумф диэн ити спортивный комплекска ыытабыт. Местети тиийбэт, улаатыннарыахпытын кыаллыбат. Онньагынан буллаҕына биһиэнэ ахсааммыт тыһыынча 500 курдугунан хаалара буола диэн этэбин. Дьиҥинэн эттэххэ биһиги хайысхаларбыт элбэхтэр. Төрдөн түөрт хаҥа наука хайысхатынан биһиги оҕолор үлэлэрин мунньабыт, көрөбүт, ону чинчийэлбит. Инньэгинэн быһылга икки хаҥа хайысха баар буолла. Ол курдук БПЛА диэннэр, ол аата бээлтэ көтөр туохтар аппараттар тустарынан, уонна иккиһэ биотехнология уонна омиксный технологияларга диэн. Ол аата элбэх даннайдары туһанан, холобур биһиги хаҥаттан тугу көрөбүт, молекулалар устройстволарын туохтарын, ону оҕолор быллааны үчүгэйдик чинчийэннэр, хаҥа технологиялары киллэрэллэр. Бу машиннай үөрэтээһин диэн, массыына үөрэтээһини, компьютерный искусственный интеллеги онон туһананнар, бэйэлэрэ хайыннараннар хаҥа технологиялары көрөр. Элбэх оҕо кытынна ити салааларга? Бу халааларга холобур туох хүүстүү, хороҕор хоро халааларга отучча проекттар бар буолаллар. Инньэ гынан биһиги маны элбэх киһи көрүөн наада, туох биһиги эксперттарбыт элбэхтэр, 437 быһылга эксперт кытынна, он таһынан таһыттан көмөлөһөччү дьоннор эмиэ элбэхтэр, инньэ гынан 500-тэн тахха дьиҥинэ эттэххэ эксперт кыттар. Бу манна улахан өҥөнү биһиэхэ бэйэбит федеральный университеппыт улаханнык көмөлөһөр. Бары үксэһит туонаҕы бырыһыан эксперттара бу университет дьоно буолар. Улахан биллиилээх учуонайдар, эдэр чинчийээччилэр бары кыттаннар оҕолор үлэлэрин бирибиэккэлээн көрөллөр. Онто бу манна араһынай районнартан, улустартан кэлэн олороллор. Кирилл Меңе Хаҥаластан, уонна бу биһиэхэ Влада буллаҕына туохтан Намтан, Виолетта Хонууттан, уонна бийаа буллаҕына Набарта Максим. Онтон дьэ бу олус элбэх үлэ киирэр дии. Олох олоххо даҕаны били туттуохха сөп диэн. Дии онно барта дьиҥинэ эттэххэ олоххо ыһыаннаах буолуохтаах. Ити олоххо туттуллар, холобура сыыйа баайа итинник олоххо туттарбыт инник үлэлэртэнэн биир эмит маны бэлиэтии этиэн ду. Холобура инник үлэттэн проекттан тахсыбыт. Проекттан тахсыбыт туох элбэх проект бар дьиҥинэ эттэххэ этилэр хоро оҕолор патент ылбыттара, оны туһаммыттара. Холобур өйдөөх иэккилэ диэн билигин оны атыыга бааллар. Биһи дойдубутар да буолбатар омук иригэр диэн этиэххэ форох иддерге оннук. Он таһынан боллаҕына хаҥа туох били сигналы тутар туохтар ити биһиги телефоннар бит үлэлииллэригэр антеннатын, из антеннатын егин оҕолор бу тупсаран биэрбиттэрэ ол билигин үлэҕэ киирэ сылдьар. Элбэх оннук интэриэһинэй кыра проекттар бааллар билигин боллаҕына 3D интеллеги тугунан көмөтүнэн боллаҕына үс халаалаах дириҥ хартыыналар оҥороллор. Ол эмиэ билигин үчүгэйдик киириэн сөп, холобур атыыга туохха барыан сөп. Онон таһынан бу биһи оҕолор бу ити бастакы искусственный интеллигынан туһанан хартыына оҥорорго программалары оҥорбуттар. Онтуктарын билиэн атыылааннар Россия үрдүнэн онтун тарҕанан улахан биллиилээх программа буола сылдьар. Олус бу оҕолорго кыаҕы биэрэрдии, кыаҕы уонна кинилэр холобура бу саҥаны арыйыы бэйэлэрин инники сайдыыларыгар даҕаны. Дьэ ол курдук бүгүн биһиэхэ Мэҥэ Хаҥалас улууһун бу Майатааҕы орто оскуола сэттис кылааһын үөрэнээччитэ Кирилл Жирков дьэ бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр. Дьэ Кирилл эйиэхэ эмиэ эҕэрдэ улахан уонна дьэ бу эн батас туһунан Дьэ үөрэтэн тураҕын, дьэ бу теман туһунан, тоҕо бу теманы талбыккыный, эйигин ким дьэ бу наукаҕа киллэрбитэй, онутун бу темаҕанан хаһыс сылгын кыттаҕыный көрөөччүтэ бите билиһиннэриэххэ. Şimdi бүгүнү мен атым Жуков Кирилл, мен Владимир Ларионов Маятааҕы орто оскуолатын сэттис А кылааһын үөрэнээччитэбин. Мен бу научно-практическай конференция кыттар тема буолаан синдиэли батаһа туһунан ити батас олус нууччалыы уникальнай тоҕо диэтэргин инник батастар инник майгынныы батастар дойдуга үс эрэ тоҕо иккитэ Саха сиригэр биирэ Кытайга бастакыта буоллаан Синдиэли батаһа онтон иккиһэ Укулаан батаһа уонна үсүһэ Харбин батаһа диэн буолаллар. Ону дьэ бу хас сыллаахха булуллубут? Бу Синдиэли батаһа буолла 1984 сыллаахха Синдиэли сиригэр бүтэйдээх бүтэйдээх Алтан нэһилиэн аттыгар Мэҥэ Хаҥаласка булуллубута. Дьэ бу үлэҕинэн төһө сэргээтилэр эксперттэр? Кэпсээбиппэр эксперттэр, көрөөччүлэр олус интэриэһиргээбиттэрэ. Элбэх ыйытык биэрбиттэрэ, ону барытын барыта эппиэттээбитим. Дьэ бу батас эһиэхэ музейга түмэлгэ турар. Роман Ильич Васильев аатынан улуустааҕы кыраайы үөрэтэр түмэлгэ экспонат буолан турар. Эн халайааччыҥ кимий? Мин бу элбэххэ кыттар элбэх бахта тылбын биэриэхпин баарабын. Мин хаама сөбүлүүр основной учуутал хаама сөбүлүүр учуутал бар. Черкашина Надежда Гаврильевна. Кини бу миин бу уоннык научно-практическай конференцияларга көмөлөһөр көмөлөһөр бу доклады иккиэн хорбуппут. Аа үчүгэйди. Оннуттан бу науканан дьарыктаныы, маннык чинчийии элбэҕи ааҕарын игин буолуо дии. Аха, история кинигэтин ааҕарбын сөбүлүүбүн. Буду дьиэбитин кинигэ арааһа элбэх. Аа үчүгэйди. Биргэ төрөөбүт хаскытый? Дьиэбитигэр бииргэ төрөөбүт үһүөбүт. Үһүөҕүт. Эн хаһыс оҕоҕунуй? Улахан улахан. Улахан уоллараҕын. Эппиэтинэс эбит. Оннотон бу өссө науканан таһынан Кирилл тугунан дьарыктанаҕыный? Наукаттан таһынан булаана да успуордунан эмиэ дьарыктанабын, бокса сылдьабын. Бу туохха Мэҥэ Хаҥаластааҕы туохха спортивная школа. Спортивная туохха Сок Манчаары США Детская спортивная юношеская школа диэн туохха дьон. Онно дьэ идэҕин игин холобура маннык ханна барыаххын хөбүн, ханна үөрэниэххин хөбүн быһаарыммытын дуу? Инникитин? Инникитин буоллаҕына политика уонна туох управление халайааччы. Халайааччы. Наһаа үчүгэй дии. Аха, оннотон бу улахан маннык конференцияҕа кыттаҥҥын ото элбэҕи биллэҕин дии. Ордук ханнык оҕолор үлэлэрин сэргии көрдүүн? О, эбе уже Василий Климович эппитин курдук, то БПЛА хаҥа темата хаҥа туох аһыллыта. Ону улаан олох сэргээн көрбүтүм. Онно оҕолор араас дьиҥэр дроннор баар этилэр. Ол дроннору олус инике хардыы ханыым бэйэм бэйэм. Иник дроннары бэйэм туохха оскуолаҕа туох баар внеурочка бар. Аха, эбиэнник жарыктаныаххын сөп буолаа. Ди уонна ханна эйигин ханна өссө эбии кыттарга анаатылар? Ханна бараҕын диэттэр? Эксперттер эпиттерин курдук тохха Санкт-Петербурга бол апрельга Санкт-Петербурга буолар улахан Россия таһымнаах конференция «Открой себе ученого» диэн. Наһаа үчүгэй дии. Дьонун кытаатаар олох өссө үчүйдүк бэлэмнэнэҥин дьолунньу игэр кытта барар. Наһаа үчүгэй. Махтал, Кирилл. Дьонтон биһиэхэ Влада Андросова бу биһиэхэ студиябытын наһаа үчүгэй оҥоһуктарын аҕалбыт. Дьэ, Влада бэйэн тускунан билиһиннэр, уонна бу хаһааҥҥыттан маннык дьарыктанар буоллун, кылынан, сиэлинэн, уонна бу наһаа үчүгэй бэйэн эмиэ кэтэн олорор эбиккин. Эрэ? Төкүнэн мин аатым Андросова Влада, партизан орто оскуолаттан 11 класс үөрэнээччитэбин. Бу научно-практическай конференция Ники Хардыга бастакыбын кытынным. Мода и дизайн диэн подсекцияҕа. Үлэм темата буолла комплект женских украшений из конского волоса диэн, пробуждение диэн ааттаах. Хахалы переводтаатахха уһуктуу диэн буолар. Бастакы комплект буллаана Ньургуһун диэн, иккис буллаана Лоокуут Хэбэкки, үһүс буллаана бэм кэтолорум Сардаана диэн. Дьэ бу олох уустук буоллаҕа дии, мээнэ киһи маны оҥорбот, бу үлэтигин наһаа элбэх буоллаҕа дьэ. Ну бу дьэ хайдах бу материалгын хантан буллун, эйиэхэ кимнээх көмөлөстүлэр, төһө кэм оҥордун? Бу эбии дьарыкка сырыттаҕын дии, Үөрэҕим кэнниттэн бэлэмнэнээччим, оҥорооччум. Миэхэ учууталым Гаврилия Туярин Николаевна көмөлөспүтэ, сүбэлээн-амалаан биэрбитэ, төрөппүттэрим эмиэ көмөлөспүттэрэ. Материалым буллаҕына аймахпыттан иин ыйыппытым, ыйытааччым. Онно бу өҥүн, игин наһаа чудук дьүөрэлээн талбыккын дии. Олус үчүгэй. Оннотон төһө сэргээтилэр эксперттэр? Ман эн курдук үлэлээх оҕолор бааллар этэ дуу? Мин курдук үлэлээх көрбөтөҕүм а так. Элбэх вопростары ыйыппыттара хайдах оҥорбуккунуй, төһө өр оҥорбуккунуй диэн барытыгар эппиэттээн испитим. Онтон дьэ бу биир оҥоһугун дии, бу биир комплегын төһө кэм оҥороҕунуй? Биир комплегы почти биир ый курдук оҥордум. Олох элбэх сыраттан, үлэттэн тахсар эбит дии. Аха, оннотон бу конференцияҕа кыттаҥҥын, дьэ бу бастакытын кытыннын, онно эмиэ олох лауреат аатын быккын дии, олох улахан ситиһии. Онон дьэ бэйэҕэр тус бэйэҕэр тугу арыннын? Тугу ылыннын, тугу арыннын? Бэйэбэр буллаан элбэҕи билэн кэллим. Үөрэхпэр киирэрбэр баал эбээрин. Баал эбиллэр, дьэ хас баалы биллэр? Ити дьиҥинэн биһиги конференция Перечневой диэн аттах. Улаата бу Россия федеральнай үөрэҕирии министерствотын тугар прикаһыгар киирэн турар. Ол киирэн биһиги оҕолорбут хас биирдии кыайааччы оҕолор бэйэлэрэ балланаллар. Университеттан тутулуктаах хас биирдии университет баҕар үстүү, түөртүү, хороор биэстии баалы эбэн биэрэллэр. Бу маннык биһиги конференцияга кыттыбыт оҕолорго. Уонна бу оҕолор 647 оҕо бу конференция кыайыылаахтара, призердар, бастакы иккис, үһүс степеннэй дипломнаах оҕолор уонна лауреаттар государственный информационный ресурс диэҥҥэ киирэллэр. Инньэ гынан университекка үөрэнэ сылдьаннар холобур президентскай Россия президента тугун стипендиятын эмиэ ылыахтарын сөп. Наһаа үчүгэй дии. Онотон ханна кыттарга эйиэхэ сүбэлээтилэр, ханна өссө баран кыттаҕыный үлэҕинэ? Эксперттэр Бу март ыйга международный этапка кыттыахтаахпын. Инники хардыы туохха Москва международный этап диэн ааттаах улахан конференция ыыталлар. Онно бу туохха муус устарыгар хаҕаланара. 11 класскын жахан оттарсарлаанак. Таҥас дизайнергар барыахпын баарабын, модельер, мода айааһын өттүтүөр баҕарабын. Наһаа үчүгэй. Хөпкө олох биле көстөр, бу олох бэлэм оҥоһуктаргынан хайан да үөрэххэ киириэн диэн эрэнэбит. Аха. Дьэ махтанабын Влада. Онтон дьэ бүгүн биһиэхэ хоту иһириттэн Муомар Тоскуотун ус кылааһын үөрэнээччитэ Виолетта Горохова эмиэ олус интириэһинэй де бу бэйэтин улууһугар бу төрүт дьарык табаһыттар хаһаайыстыбаларын дьэ үөрэппит. 2000 сыллаахтан саҕалаан үөрэппиккин дии. Дьэ бу туһунан. Олус интириэһинэй эмиэ темалаах. Үтүө күнүнэн мин аатым Горохова Виолетта. Онус класс үөрэнээччитин Момарт оскуолаттан сылдьабын. Чинчийии үлэнэн дьарыктаммытым кыра класстарбыттан. Онтон бу Социальный паспорт оленевода диэн чинчийии үлэбин буллаҕына алтыс класс кэнниттэн стадаҕа сайылыы барбытым. Онно дьэ чинчийии үлэнэн дьарыктанарбын дьэ хайаабытым. Сыллаахтан. Онтукайбын сэттис класска кыттыбытым «Шаг будущее». Миэстэлэспитим диплом первой степени буолбутум. Онтон дьэ ахсыс, тохсус класска атын докладынан кыттыбытым. Концепт диэнинэн онно онус класска бу кэлэн ситэрэн биэрбитим. Ити социальный паспорт оленевода диэни онно сравнительный анализ оҥорбутум. Дьэ маны хайдах анализ оҥордугунуй анкета ген толутторбутум буолуо дьэ манна ыйытыыларыҥ хайдах ыйытыылар этэй? Хүрбэ сыллаахха улаана бэйэбин кытта тугу анкетирование дьэ Ана биоһон биир таваатартан ылбытым ол анкетированиеларбын. Онтон быйыл хүрбөтөт сыллаахха буоллаҕына төрдөн аҕыс киһиэхэ хуруттарбытым анкетирование. Ол анкетирование иһигэр төһө транспортааххыный, семейное положение человека, үөрэҕин хайдах бүтэрбитин диэн хайаабытым. Дьэ манна кэтээн көрүүгүнэн хайдах эбитий? Табаһыттар сылын ахсын элбииллэр эбит эбит дуу, техниканан хааччыллыылара хайдах эбитий? Туох түмүккэ кэлли? Хүрбэ сыллаахха буллаҕына тоҕус стада бар этэ, улахан Чистай нэһилиэгэр. Онтон хүрбэ төрдүс сылга улаан биир, биир стаданы аҕайаан биэрбит ахсаанынан. Аҕыс стада буолбута. Табаһыттар аҕыйаан биэрбиттэр. Ол аата сорохтор буоллаҕына бүппүттэр, сорохтор үөрэхтэригэр киирэллэр. Оннук курдук. Онтон дьэ бу эн ити олох ыстаадаҕа бараҥҥын тутатына онно үлэлэһэр эбиккин дии, чинчийии үлэтин ыытаҕын. Онон дьэ бу табаһыттар олорор условиялара дьэ хайдах эбитий? Олорор условиялара буоллаҕына балаакка олороллор, неделя аайы көһөн тахсаллар, кочевой буолан. Оннук курдук оҕолор игин бар кэлэллэр, аймахтыылар. Мин сылдьыбыт стадор буоллаҕына Хонгачан диэн туох лааҕырдаах этилэр. Бэйэлэрэ буоллаҕына кыһынын буолла бастыы, бастыы класстан төрдүс класска дылы үөрэнэллэр. Кочевой школа диэн. 16 сыл ааста. Оннук курдук ол лааҕырга сылдьыбытым эмиэ. Онтон бу эһиги улуускутугар дьэ ыччаттар төһө элбэхтэрий табаһыт? Ыччаттар төһө сысталларый бу таба иитиитигэр? Ото иһин сайынын кэлээтыллар эдэр оҕолор 12 саастарыттан, 16 саастарыттан үлэлии киирэллэр, оннук курдук. Онотон Виолетта бу эн үлэ үлэн үгэн чинчийэҥҥин манык түмүк оҥорор буоллаҕын дии холобура бу табаһыттар элбииллэрин курдук бу төрүт үгэс сүппэтин курдук кыһалҕаны туоратарга итиннэ туох эн маннык түмүктэргэ кэллигиний? Түмүктэрбэр буоллаҕына билиҥҥи билиҥҥи дьоннор буоллаҕына наһаа хайа сыста сатаабаттар. Ону хайдах кинилэргэ интэриэһи үөскэтиэххэ сөбүй? Кинилэр зарплаталара эйигин туох кыра соҕус ол иттэн бараһатыыллар. Хамнас үрдүк эбитэ буоллар табаһыттыы барыа этилэр диэн санааҕа кэллин. Онотон олус интириэһинэй, онотон бу инникитин ханна өссө кыттар буоллун, ханна конференцияҕа? Миигин буоллаҕына рекомендация бербиттэрэ. Казани куоракка с международным участием диэҥҥэ. Онно барыахтаахпын имени Лобачевского. Үчүгэйди. Онон эмиэ дьыкытаатаҥҥын олох бэлэмнэнэҥҥин, хайаан да кыайан хотон кэлэр. Махтанабын. Оны дьэ биһиэхэ бүгүн анаабын национальный долган эбэҥки улууһун Сааскылаах орто оскуолатын онус кылааһын үөрэнээччитэ Максим Макаров диэн ыалдьыттыыр. Бу эбэҥки тылыгар дьэ чат-бот оҥорон тураҕын дьи, дьэ бу туһунан. Бу хана эйиэхэ хайдах кэлбитэй? Үтүө күнүнэн мин аатым Макаров Максим. Мен онус класс үөрэнээччитэбин. Мин улууспар эбэҥкийскэй тыл үөрэтиллибэт или же үөрэтиллэр да буоллаҕына хитэри хайаабаттар. Ол иһин диэн бэйэм чат-бот оҥорбутум эбэҥкийскэй тылын үөрэтэргэ. Ону оҥорорбор ЭВД букварь диэн словарь туттубутум. Ити оскуолам библиотекатыттан. Онно вот озвучиваниелаах, то есть бэйэтэ хаҥырар игин. Өйдөөтүннэр гына хайдах ааҕалларын. Онно хааскалаах визуально диэн хайаатынар гына. Бу хаһыс класстан бу теманы талаҥгын дьөлөлүттүн? Дигинен темам тохсус классын ахлаабытым, но онтон хайаабытым этэ, тохтоппутум диэн. Онно бу онус класска хайан баран научно-практическая конференция оҥорон көрбүтүм. Онно табыллыбыт. Эйиэхэ майгынныыр бу темалар бааллар этэ дуу? Баар этилэр, эти сайт диэн, онно өссө бир телеграм, но олор бээлэр куһаҕан диэн курдук. Минустаахтар. Ону дьэ бу холобура бу сыһыарыыны оҥорон таһаараргар эйиэхэ оттон көмөлөстөхтөрө дии. Учууталларыҥ кимнээҕий? Мин научный руководителем Арьянов Никита Петрович. Кини көмөлөспүтэ. Эти словаригын ыларга диэн. Онно ханнык платформаҕа, ханнык программаҕа оҥордугунуй? Мин вот Telegram диэн программаҕа үлэлиир. Бэйэм Python диэн тыл программирование бар. Ону үрбэкки сылтан үөрэтэ үөрэнэлдьэбин. Онно бу кэлэн буота оҥорбутум. Онно манна дьэ хас тыл киирдэний? Билигин үстэн тахсы тыл бар, но онтон өссө словарь булан баран элбэтаарына. Онотон бу идэҕин, бу үлэҕин тестовый курдук оҥотторон көрдүн. Билигин тестовый, но вывод пока что диэн ох. Онно өссө тугу эбии маннык эбэн биэриэххин баҕараҕыный? Хаһан туһаныахтарай? Холобура бу чат-ботунан ким баҕар туһаныан сөп буолла дии? Билигин ким баҕар, онтон планнарбар туох искусственный интеллект эбээри ыммытым. Эти переводчик диэн курдуктар бааллар диэн. Сразу тыл буолбакка предложение хуруйуохтарына. Наһаа үчүгэй. Холобура чоҕуна бу мин хахалы хуруйабын. Бу чат-ботка ону кини миэхэ тылбаастыы. Тылхайыаҕына. Наһаа үчүгэй дии. Оннуттан бу аҕыйах сааннаах норуоттар тыллара сайдарыгар төрүт туох буолар буллаа дии инникитин. Аха, оннуттан инникитин ханна туттарсар планнааххыны, баҕар бу хайысханнан тыл өттүгэригин бараҕан дуу? А так пока что талан иликпин. Но мне даҕаны технический туохха киирэр нам любой университет. Олус интириэһинэй темалар. Оннуттан бу бу чат-бот оҥорого даҕаны программирование эмиэ техническэй хайысхатыгар эмиэ биир туох буолар буоллаа дии, хайысха буолар буоллаа дии. Оннуттан дии бу эһиги бастакы күндэ тоҕус шыһлаҕа бары дьэ эксперттэр иннилэригэр көмүскээтигит, онтон дьэ долгуйа Аны наһаа элбэх оҕо кыттыытына дии. Ону дьэ тулуйан олох били кэтэһэн, хаһан эксперт кэлэрин, аны дьэ ким ааспытын аны иккис күнүгэр дии. Иккис күнүгэр итиннэ холобура университеттарынан бардыгыт. Иннэ эмиэ көмүскүүгүт. Итиннэ туох уратылааҕый холобура ити бастаан бу бэйэҕит үлэлэргитин кытта кэпсиир буоллаххытына иккис күҥҥэ урутата туохханый? Бастакыта диэн ити плакаты кинилэр көмүскүүллэр, плакакка хуруйаллар. Дьиҥинэ эттэххэ барыта биир халыыптаах буолуохтаах научнай. Аан дойдуга ылыллан турар биир халыыбынан оҥороллор. Аны биһиги олорбут туохтара фантазиялар улахан, бэйэлэрэ эмиэ баҕаларынан улартыннараннар, киэргэтэн оҥороллор. Онтон хайдан истэхтэринэ барыта халыыпка түһэн наука аһыганнаах, билимҥэ аһыганнаах биир кэлимҥэ киириэҕэ. Онтон иккис күнүгэр биллиилээх учуонайдар маннык жюри панель курдук буолар, онно кэлэннэр кинилэр иннилэригэр кэпсииллэр. Онтуктара буолла боппуруостарга эппиэттииллэр, учуонайдар бэйэлэрэ өссө өр көрөннөр токкуйдаан били туран эрэ кэпсэтэр курдук буолбатах, манна олорон эрэннэр дьүүллүүллэр, ыһыаналыыллар уонна ону таһынан туох дириҥ боппуруостары ыйыталлар. Онно оҕолор эппиэттээннэ дьиҥнээх көмүскээһин курдук буолар, бэйэлэрин научнай үлэлэрин, проекттарын көмүскүүллэрин курдук буолан таххар. Онутун дьэ бу биһини элбэх республикабыт үрдүнэн оҕолор көрө олорор буоллахтара дии. Онтон бу биэри эмиэ киэһэ 11 чааска хатыланыы, социальнай ситимҥэ тахсыы. Онон дьэ эһиги бу науканан дьарыктаналларын курдук кинилэргэ тугу сүбэлиэ этигитий? Туһаайан. Эрэ? Кирилл. Кирилл. Тугу сүбэлиэҥ этэй? О, о, мин хасты оҕолорго бэлиэн баҕаран бу оннук научно-практическай конференцияларга элбэхтэ кытыннар кытыннар гына тоҕо диэтэргин кинилэр ити конференциянан элбэҕи билэллэр аны сайдаллар олус түргэнник көрөн истэн олус сайдаллар кинилэр кинилэр тугу эрэ чинчийиэхтэринэ инникигэ хардыы оҥороллор бэйэлэрин кэлэр үлэлэригэр Валлах. Олус үчүгэй. Онтон бастатан туран оҕоҕо бэйэтэ желаниета наада, бэйэтэ баҕарыан наада. Ол иһин баҕарыам этэ бэйэм хаастыы олорбор ситиһиини Онна талааннарын сайыннардыннар диэн. Оттон бастакы очередон буоллаҕына оҕо бэйэтэ чинчийии үлэ наада дианыбын. Бэйэтэ баҕатынан кыттыан баҕарар буоллаҕына. Тоҕо этэргин өссө онтуката ол чинчийиигэ үлэлээбит кэмҥэ мислэспитин буллаххына үөрэххэ киирии киириигэ эйигин көмөлөһөр. Инники хардыгынарга оҕо бастаан бэйэтэ баҕалаах буолуохтаах. Онно бириэмэтин мэнэх бараабакка гына ол хайыннарыахтаах бэйэтин туһун. Олус үчүгэй, олус үчүгэй баҕаһынаалары иһиттибит. Онтон дьэ бу аны дьэ Россия таһымыгар барыаххыт дии билигин кытта. Онно дьэ эһиги нуччалыы тылынан кэпсиэххит, омук тылынан кэпсииллэр да манна? Омук тылынан үчүгэйдик Кирилл кэпсээччи да? Аан дойду Talk таһымыгар. little bit about it, yeah? Ага. About your work. Okay. About my work. Yes. Um, so say my work is good. Окей. Вот Олус олус өйдөөхтүк туохтук кэпсиирэ. Үчүгэй баҕайдык английскайды көҥүллүк. Көҥүллүк хаҥарара. Үчүгэйдьэ. Аха, созу тута не өйдөһөн, тылын наһаа үчүгдүк эттэ маладьыас. Бу английскайы хас класстан? Омук тылынан кэпсэтэрин бу оскуола үөрэниэхпиттэн диэрим үчүгэйдик үөрэнэбин омук тылынан. Үчүгэй. Дьэ бүгүн биһиэхэ кэлэҥҥи, дьэ бу Никигэ харды кыайыылаахтара, бэйэҕит темаларгытын кэлэн билиһиннэрбиккитигэр көрөөччүлэрбит олус сэргэһип буолуохтаахтар, оннотон эһиги холобур буолаҕыт. Онон бу дьэ республикабыт инники сайдыылаах, кэскиллээх диэн бу маннытын оҕолортон киһи көрөн үөрэр, онон дьэ инники харды өссө сайдан истин. Уонна саҥа үлэлэр оҕолор бэйэлэригэр инники хардыыны оҥордуннар. Эһиэхэ махтанабын, үөрэххитигэр сиһилэри баҕарабын оҕолор. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн биһигини кытта бииргэ буолбуккутугар махтанабыт. Бүгүн оттон биэрииттэн олус элбэҕи интириэһинэйи арыйбыт буолуохтааххыт. Кэлэр оптуорньукка эмиэ көрсүөхпүт бу эфиргэ. Бүгүн биһигини кытта бииргэ буолбуккутугар махтанабын. Аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.